matulang sahamatu rajai silalahi simajutak doh silalahi sahamatu rajai. Sakit bro. Jangan undang bro. Ini mah masalah ya kan. Satu udah. Jadi dos marwata. Hita hula-hula naposo silalahi. Song-songni nang hula-hula ni pahopu silalahi. Asa risita songon namanya bur. Pulik mara madokata hula-hula naposo silalahi. Lah sida mai miak na babang koreng na dos marwata. Itu dah hudok. Jadi asal nak pola margajang-gajang mamering tutiki hita parjolo mau pasatami itu pamuron nami jo doho bere bebere sama ralu samu amang baru na baru sada hamu bain gabe majalah hora samang baru bain reku bah itu sisa dah hata hita mau lihat mah di itu hata amang boru na burju Gabi tulang gabi. marohami di sok hula-hula muna hula-hula na poso las rapak mami do hula-hula ni pahopu silalahi amang boru Gabi tulang. ngadi pasatami naking boras na pir do eme na marludu asa pangidon nami matututo mata na martua de bata lambar luludu ma aka persamotan dok pangomo di hamuna saluhu na popar nemang buru nami asa eme sita babtua may na perlinggoman si boro de batama si tua saluhu na mahamu popar nemang buru nami di parorot di pasat tami na king boras na pir asa pir mapoki baul-baul ma persamotan pir matot di muna saluhu na popar nemang buru nami luju-luju na aka pangomoan Matutu. amang buru na burju Gabi. nakining ngarohamin yan siya robongan ni hula-hula alaido martabat baru nauli martabat baru nadinggan di aka silas ni roha doho aka nauli di hamuna poparan emang buru nami ya haroro nami nakining siyan robongan ni hula-hula roha mi muse siyan hula-hula na poso las hula-hula ni pahopu ay marlapis-lapis pertuturat ta Gabi tulang gabi. asang gia matutikinan ng iro lasong onima aka persamotan doho persaulian marlapis-lapis na potom muna tujoluan ni hari asa di son huba ida-ida hami di haradeo muna di nalapa borhat naburu nami on tuingan na persatokina ni dinggadu di dahami hamu namar dongas sabutuha asa balitang main na pagabi tumadakom main na sitaduan ari muna masaluhum na tutugabi ala tongdo di bayar kami hamu marsi pauloloan Matutu. ope amang boru adong dotong pasaton nami gatini boras pir doho eme na marludu marhite ulos na gacang siya kami sada mahita teh hula-hula na poso silalahi opa lebar ma abang boru pasaton nami ulos sa gajang jala sian hula-hula na paupu tongdo pak lebar Gabi tulang. alaiha soaran na habuma mang boru na paturhon asatur saluhu na ulaw tadi bagasa tikion Gabi tulang gabi. dos marwat teh Gabi tulang. asa anope muse tasauri ate among o among anope muse tasauri tajalo magodak tajo asa tatur matur majo heto ulos tai ise masih pasa ulus Jadi tarsongono niat tulang Gabi tulang kumpuru. na burju. Alasian hula-hula pahop pudorongan nama sukon. do hula-hula na poso Dot hula-hula ni pahop naposo do pahopu ni naroha hula-hula naposo totu hasatan nasada totu tu helamu mak. olo Kalau baru parpung waktu anak tong batu pahop muna gabi baru
Nah dua naik sada mano tubur parpunguan sada matu pahop puburu. Ta songoniman yan songoniman to nang hula-hula na poso 5 juta. Do semua. Dohot hula-hula. Silalahi do Mang Bro. Nah maksud Hula-hula na poso silalahi. songonima hula-hula na poso silalahi songoniman nang tu 5 juta hula. Gabe Mang Bro. Dohot hula-hula ni pahop. Ta songonima konsep na tulang. Gabe, ini do atur hok kamu mah. Apa to da? Sadok na ilatok kami sahali to roman no kamu na. Gabe Mang Bro. Gabe. Pada nami. Naik pasaton nami mah ulus nagajang tu hela nami. Dohot diwaw puna ami. Gabe. Bayan na ubar tu sina ibu Gabe, gabe. bayan. Sai hutu juhan amolu na pasabama. Sai hukoto na tusurugo mai masahata. Sabatu pasidito hata uinoto. Sai dakatito jalahi hasonagari. Haleluya.
Jadi Abang Boru Gawe tulang gawe. songoni ba ditikyon nabuhi hupasatami ulus nagajang si torok rabu tu hamuna adong do tikina haduan ay partonud do opung muna torop do anggo ulus nabuhi si patupan nami tu hamuna lay anggo ditikyo songoni majo ate Mang Boru da Gawe tulang gawe. disigo pa kulang-kulang pangarahuna songoni penabuhi ulus si pasatami ditikyo say godang manggo pinasuna Matutu. jadi wah jalo kami masih tiu-tiu hasatan na Bang Boru. Mau lihat matulang na burju. Ada orang kesosahat tu hasatan si tio-tio. Gabi Bang Boru. Sian hami aka berem pahopum. Mendok mau lihat di haroro musaluhuna. Las rohanami. Maria iya nang tot dinami. Mamereng hamu sudah rajani hula-hula nami di tikion. Ido menyemangati kami jala pos rohanami sisa datangnya kita tua mata nomor tua di bata anggiat dainang sisa rumah tuaon dia intula bungna di bawah kamu musim tulang harbue pirdot nomor ludu pirma poki baul-baul pasarongan pirma to dinami luju-luju manang akapasamota matutu. dohot nomor ludu nita batu ma perlinggoman di si borok amat tadi batarus dilihat tua hor sama kita saluhu na di parorot suang songoni matulang ulus sitoro rabu pita-pita tua mata nomor tua di bata anggiat habis sudi akaberemon rajani pamoromon sitoro pinopar tuaka ari-ari namang iyot suang soinang na tua-tua nami na kurang sehat lam tabah sehat mana sida du tataruhan non na borumunon tuing Amin. Amin. jadi songoni matulang hata maula tesian hami didok na tua-tua dan sudah indah purung nanta pasos takok jadi balia dan sudah uhum beno pasangapon hamu hula-hula nami saluhuna nata pesi bena sosadia alane tung songo dia benepa benia kaberemi sian hami saluhuna keluarga besar manuruk banema rohani rajai songoni ma buah-buah nami jadi kita mengaradi mah doa kajabar rajani pamuron nami di pasikap yama amang pada nami asal usah pahami rajani hula-hula nami baima musik na hobar tusi Tinatang dapat
Boleh ate mamang buru. Ngalas rohanami, Maria iya nang tudinami. Rohamu manobah-nobahami songon napasangapok kami saluhuna hula-hula muna. Asa doho nami mamang buru songon nandok si julu-julu tuwi. Asa balitang main na pagaybi tumadak ko main na sitaduan. Ari ni hamuna masalhuna poparan emang buru nami gabi. Ala takas do diberi kami hamu marsi baluan. Asa lomak masih lijuang. Lomak may nang sobni babuan. Tudi hamu mga lakas saluna poparan emang buru nami. Tu si hamu salhuna. Dapotan aka parsaulian. Matutu. Di pasatamu na kening aka tanggo-tanggo na bulun song-song nineng aik si tiu-tiu asa dihamu betong poparan emang buru nami. Ya nako kamu tuduluk. Dapotak kamu apa bagana lomak. Tua tamu tuturuan. Dapotam mahamu. Muel na tiyo. Asa bago ina marhalto dia gata di robean. Horas mahami majalo. Na di leo muna. Poparan emang burnami. Tu gabe na mahami. Na tuhamu nama ngalean. Matutu. Jadi tahu jungi mate. Gabi tulang, gabi. Tahu jungi mak. Tak pola pe Marcelo so kita langsung Gabi mak. tulang. Jadi emang bro. Pande nami. Gabi mak, gabi. Tinahin na mol tiyo, binay tu panuhatan. Bahay si tiyo las padong. Gabi. Jadi maulah marihita saluhna hora samarita. Ala partikian hobat terus nirohatan abu dari. Jadi ope mengatur para menganon. Kupasatai matudo nga sahutanami rajaina tua-tuani huta nomi ko namong asa marsi pangano kita